Anŭn mơnit anai mông anai mơi kơkuh bơni abih bang met wa, ană ƀôn sang khăp ing. Tơlơi anai mơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi dleh. Ruă ruai kơ čar Nga hăng Ukraina kơ hmâo tơlơi rŭng răng yua lu kơ arăng chẩn đoán hăng tơlơi lĕ kơ hlâo pơđing. Kơ hơdră laih dơ̆ng Nga či kơñŏng blah kơ čar Ukraina. Yua anŭn pô phŭn djă bruă kơ phŭn hăng anih čar Ukraina, Jen Bruni rai anai lĕ pơdah lĕ kơ abih bang bruă mă mơ̆ng tơlơi Ukraina hăng dua ñu Nga, Nga pơñăm lĕ tơm sung blah anai lĕ ƀuh ôh. Yua anai hiư̆m pă lĕ tui Nga ñu hmâo phương hướng mơneč hơdră pơkŏn dơ̆ng mơ̆n. Yua anŭn ƀing ih hmư̆ kơ brơi mơi pơdah, brơi kơ ană ƀôn sang, ană čar kơmar ta ƀuh ƀơi lŏn anai hiư̆m pă kơ tơlơi hiăp Nga, djơ̆ mơ̆ tui ñu pơhiăp anŭn. Yua dah laih dơ̆ng abih bang bruă kơnơ̆ng ñu hiăp. Msĕ yua dân đe đôč hă, ƀôdah ñu ngă mơneč pơkŏn. Yua anŭn brơi ih hmư̆ dơ̆ng tơlơi leh ƀơi ƀah. Mỹ Pat Ryder ngày 12 tháng 1 cho biết họ không nhận thấy có tín hiệu nào thể hiện Nga sẽ tấn công Ukraine từ Belarus để chia lửa với mặt trận Soledar và Bakhmut. Những ngày qua, tình hình chiến sự tại Soledar và Bakhmut được cho là vô cùng gay gắt. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ñu lĕ abih bang hăng tơlơi ƀuh mơ̆ng hlâo dih Soledar hăng Bakhmut anai lĕ hăng tơlơi tơnap tap, kơsung tap mă tơlơi tlưh hăng tơlơi ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng đuaĭ djăp anih hăng tơlơi pơphao pơtuh, laih dơ̆ng hăng tơlơi dleh dlan hăng tơlơi sung kơtang hăng čar Nga kơsung blah kơ anŏ anŭn Bakhmut hăng Soledar anai. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă tui hăng dự đoán laih dơ̆ng hăng tơlơi Zelensky anai lĕ tổng thống pô djă bruă phŭn čar Ukraina lĕ ñu lĕ mơ̆ng anai pơ anăp Nga ƀu dưi sung blah anŏ ñu kiăng kĭ kri ôh, kiăng kơñăm mă ôh. Laih dơ̆ng wơ̆t anih kual, laih dơ̆ng anih sang, laih dơ̆ng čar Ukraina laih kiăng kri abih bang. Yua dah tơlơi anai hăng tơlơi lu mơnuih čar gum kăn gum tơgơ̆ laih pơgang brơi lŏn čar tơgơ̆. Tui hăng Nga ñu lĕ abih bang bruă mơi mơi hmâo huĭ, samơ̆ ta kơ mơi sung blah abih bang bruă anih mơi ƀơi mơi kiăng nao. Samơ̆ tŏ mơ̆ng pơ anai ka ôh ôh. Yua anŭn ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi ruă ruai anai. Tập đoàn đánh thuê Wagner của Nga tuyên bố đã kiểm soát được Soledar. Tuy nhiên, phía Ukraine bác bỏ và khẳng định các cuộc tranh giành từng căn nhà, từng khu phố, từng khu vực nhỏ vẫn diễn ra vô cùng căng thẳng. Ih ƀuh yơh. Tui hăng tơlơi Nga Belarus anai lĕ kiăng kơñăm sung blah nao mă anih wơ̆t kual laih dơ̆ng ƀu brư̆ nao ngŏ kơ abih pơkơi anŭn. Yua ta ƀuh anih anai ƀu hmâo ƀuñ ôh met wa ah, tui ta ƀuh tơlơi, kơ tơlơi sung blah anai lĕ. Yua dah ñu mơ̆ng rơngiao ñu ƀu dưi thâo ôh čar Ukraina găn ta ñu. Čar Ukraina lĕ kơnơ̆ng ñu ƀu hmâo nao kơsung ôh, kơnơ̆ng ñu cảnh vệ đôč, yua phòng vệ. Djăp pơphao kơtong anai arăng djru, laih dơ̆ng hăng tơlơi lu mơnuih ñu arăng prăp met abih laih. Ƀơi anih ñu kiăng, ƀơi anih ñu thâo anih Nga ñu kiăng kơsung blah. Yua anŭn tơlơi anai, ta ƀuh abih bang bruă hăng tơlơi lŏn ala Nga ñu soh tơbiă ñu či djai lu. Laih dơ̆ng ling kơhan kơ tơlơi bruă mă. Anai ih hmư̆ dơ̆ng mơ̆n dah. Một số ý kiến nhận định nếu kiểm soát được Soledar, Nga sẽ có chiến thắng đầu tiên sau khi liên tiếp gặp bất lợi. Bên cạnh đó, cũng sẽ tạo được áp lực rất lớn lên thành phố Bakhmut kế bên. Ƀuh yơh. Tui hăng Nga ñu kơñăm lĕ ñu lĕ tơdah mơi kơsung blah čăp laih dơ̆ng tui mă Soledar laih dơ̆ng ñu iâu gah mơ̆ng yơh ñu mă. Yua ƀơi anih Soledar anai yơh. Hăng tơlơi anai ñu tui mă tơ Bakhmut. Lu lu tơpul pơkŏn dơ̆ng. Yua ƀơi anŭn ñu kơtăm laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu găl thĕ kơ ñu laih ling kơhan ñu run anai anŏ anŭn. Ih kăp mơ̆ dơ̆ng. Như cắt đứt các tuyến đường thông tin liên lạc. Thời gian qua, Nga liên tục tập trận ở Belarus, khu vực giáp với biên giới với Ukraine, làm dấy lên nhiều tin đồn rằng họ có thể mở lại mặt trận phía Bắc này để chia lửa với Soledar và Bakhmut. Ƀuh yơh. Yua anŭn Nga ñu lĕ, anih anai lĕ ñu tui chiếm, ñu lĕ tơdah hăng dơ̆ng dah Soledar hăng Bakhmut, anai lĕ jing abih bang dây cáp ƀôdah hăng tơlơi radio. Ñu trăi či čang, ñu tui ñu kơ mơñam lăng tui ñu pơhiăp. Tui Putin lĕ, laih tui ñu tui mă tơlơi anŭn anŭn. Laih ƀơi anih ñu kiăng kual mă. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh. Găl mơ̆ kơ tơlơi anŭn. Hră ñu khu vực ñu kơ tui blah anai tui anŭn ƀu hmâo mơnuih ling kơhan kơ čar Ukraina ôh. Anŭn ta lăng. Ƀôdah hmâo čar ƀing Ukraina ñu lăng lŏn čar anŭn anŭn yôm. Anai ñu kơñăm nao wai ƀu anŭn sĭt Nga ñu ƀu dưi mŭt ôh anai ñu. Ta ƀuh anŭn. Anŭn ih hmư̆ dơ̆ng tơlơi hiăp. Yellen, người đang điều hành Bộ Tư pháp cho biết, theo Anŭn anai, ta ƀuh abih bang bruă ƀơ̆ng djă bruă gah bộ điều hành, anŭn kơ bruă điều hành kơ bruă gah tư pháp Hoa Kỳ, giám sát kơ bruă Nga hăng Ukraina anai hiư̆m pă. Ta ƀuh hăng tơlơi črông sai ƀu gum prong, hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi pơdah abih bang. Tơlơi ta ƀuh. Tuần, Tổng chưởng lý Merrick Garland thông báo rằng ông Robert Hur, người được bổ nhiệm bởi người tiền nhiệm ông Biden là cựu Tổng thống Donald Trump, sẽ Yua anŭn tui hăng ta ƀuh anai lĕ ñu kơñăm abih bang bruă Bộ Tư pháp Hoa Kỳ lĕ kiăng plih kơ pul mơnuih djă bruă kiă kriê čar Mi. Laih dơ̆ng hiư̆m pă kơ čar Mi ră anai ñu Đảng Cộng hòa hăng Đảng Dân chủ lĕ đĭ pơyar plih tổng thống hrua kơ tổng thống Donald Trump. Laih dơ̆ng pô wai djă bruă hiư̆m pă hăng tổng thống Donald Trump. Laih dơ̆ng ñu mem yâo mơ̆ ƀôdah ñu đĭ pơyar tui hăng tơlơi khăp kơ ană ƀôn sang ƀôdah tui git gai kơ pul lŏn čar. Yua anŭn hơnai, čar Mi hơnai lĕ lu anih, lu tơpul hăng tơlơi dŏ hyu. Laih dơ̆ng thui mă kiăng mă bruă pran jua kơ ană ƀôn sang, laih dơ̆ng djru hăng tơlơi geh gal kơ tơpul mơnuih. Yua anŭn ană ƀôn sang hơnai dŏ lăng ƀơi lĕ kơ ñu, ñu ruah kơ čar khua ñu pô, laih dơ̆ng kiăng Đảng Cộng hòa hă ƀôdah Đảng Dân chủ. Yua anai kơ pô dơ̆ng kơ tơlơi ñu rơlê anih tổng thống Mi mă bruă ră anai. Được trao quyền để kiểm tra xem ông Biden có vi phạm bất kỳ điều luật nào hay không. Ông Garland, người đang điều hành Bộ Tư pháp cho biết, theo quy định, những trường hợp Anŭn yơh tui ñu kiăng mă hăng tơlơi ƀing tơpul djă bruă hlâo ñu kiăng ruah ră anai dơ̆ng lĕ đĭ dơ̆ng kơnơ̆ng lŏn anai hiư̆m pă. Chính sách tơlơi hrăm ar Joe Biden ñu đĭ pơyar mơ̆ hăng tơlơi phui ƀơ̆ng ñu huă, đom nưh ƀôdah hmâo hơget ôh. Yua anŭn ană ƀôn sang ƀing tơpul djă bruă kơsem lăng tổng thống Joe Biden anai mă bruă. Laih tơdah ñu hiam, hiư̆m pă lĕ. Ôtê, lŏn čar, kơ ană čar Mi, ñu čuăn ruah kơ Đảng Dân chủ. Pơ ană tơdah ƀu hiam ôh, hiư̆m pă lĕ. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang ñu ruah jing kơ Đảng Cộng hòa. Anŭn Đảng Cộng hòa hăng Dân chủ anai ta ƀuh ñu dua gay gắt pơmă ih kơ tơlơi tranh giành hăng tơlơi kiăng ană ƀôn sang lĕ đĭ pơyar laih dơ̆ng hăng tơlơi kiăng hiam khua kơ ñu pô wơ̆t čar ring gah ñu añ hơwơ̆t. Tơdah ñu ƀu thâo čuăn ruah ôh kơ tơpul mă bruă. Anŭn ih kăp pơdơ̆ng tơlơi pơhiăp. Đặc biệt ở đây, yêu cầu phải bổ nhiệm một công tố viên đặc biệt. Việc bổ nhiệm diễn ra vài giờ sau khi Nhà Trắng thừa nhận lô giấy tờ thứ hai nhưng không đề cập đến nội dung của chúng, làm tăng thêm vụ bê bối đầu tiên về giấy tờ được tìm thấy tại một viện nghiên cứu ở Washington, nơi ông Biden đặt văn phòng. Các đảng viên Cộng hòa trong Quốc hội, những người cáo buộc Nhà Trắng che đậy vụ việc, đã nhanh chóng tuyên bố cuộc điều tra của riêng họ sẽ tiến hành độc lập với cuộc Ih ƀuh yơh. Yua hơnai djăp tiểu bang, djăp anih, djăp pul, djăp grup, ñu tŭ mă bruă. Laih dơ̆ng kiăng ană ƀôn sang ñu dua gah ñu tlah. Ñu pơkơnăl hăng Đảng Dân chủ, hăng Đảng Cộng hòa. Ƀơi ană ƀôn sang ñu hmâo đĭ pơyar. Yua anŭn hơnai ƀôn sang hơnai Yuan pia rất bất ngờ kơ tơlơi ruah ană khua anai. Pơkiaŏ tơpul mơnuih ruah lu hăng tơlơi kơ Đảng Dân chủ hlâo adih. Pơ tơlơi phui ƀơ̆ng lĕ thất thoát tài chính, laih thất thoát đóng thuế, laih lŏm ta hăng tơlơi plih lan kơ Đảng Dân chủ ñu ngă. Pơ Đảng Cộng hòa hơget lợi kơ ñu, lợi kơ ñu lĕ ñu miễn phí kơ tơlơi ring jia tuh jia anŭn. Ñu yam biă, pơtrŭn biă kơ nua tơlơi tuh jia kơ kơnuk kơna. Pơ Đảng Dân chủ hiư̆m pă ñu tuh ñu ring jia abih bang wơ̆t anih ƀun ƀin hăng tơlơi tơm tư̆. Pơ tổng thống Donald Trump hlâo Đảng Cộng hòa hiư̆m pă ñu pơtrŭn nua kơ ƀing mơnuih ƀun ƀin. Laih dơ̆ng pơđĭ nua kơ ƀing mơnuih pơdrŏng sah ring jia. Yua anai yơh dơ̆ng brơi hmư̆ dơ̆ng tơlơi pơhiăp anai hăng tơlơi dua boh kual kiăng djă bruă, laih dơ̆ng djă kiăng kơ ƀôn sang kơ ñu pô čar Mi. Điều tra của Bộ Tư pháp. Một số đã so sánh với cuộc điều tra của các công tố viên đặc biệt về việc ông Trump tích trữ hàng trăm tài liệu bí mật tại ngôi nhà bên bờ biển Florida và cáo buộc ông cản trở các nỗ lực của chính phủ để lấy lại chúng. Yua anŭn abih bang bruă tui ñu ană ƀôn sang ƀing tơpul djă bruă tư pháp kơ anai lĕ. Ñu tui sem lăng phun kha lĕ wơ̆t tổng thống Joe Biden, wơ̆t tổng thống Donald Trump hăng tơlơi hrăm ar hơget bí mật tơ ñu mă bruă. Laih ñu dơ̆ng hăng tơlơi hiam klă mơ̆, Yuan pia trong sạch mơ̆, hăng tơlơi kiă kriê ƀôn sang. Huă tham nhũng ôh, ƀôdah hăng tơlơi hrăm ar hmâo tiết lộ thông tin an ninh quốc gia mơ̆. Čang kơn. Yua anai ih kăp hmư̆ dơ̆ng tơlơi pơhiăp. Ông Biden nói với các phóng viên, "Tôi coi trọng các tài liệu mật, chúng tôi đang hợp tác đầy đủ và hoàn toàn với Bộ Tư pháp. Là một phần của quá trình đó, các luật sư của tôi đã xem xét những nơi khác mà các tài liệu" Ƀuh yơh. Yua anŭn tổng thống Joe Biden ñu hmâo laĭ kơ abih bang bruă mơi sơ kơ tôn trọng abih bang ih kiăng Gah tư pháp anŭn tui sem tui lăng hăng tơlơi keh kal. Laih tổng thống Donald Trump mơsĕ mơ̆n kiăng pơdah hăng tơlơi abih bang trong novembre amăng thŭn anai 2023 anai lĕ abih bang bruă ñu kiăng kơčưm kơ thŭn phang phrâo dơ̆ng djă bruă kiăng ană ƀôn sang čar Mi hăng tơlơi đĭ kyar. Yua anŭn mông anai kâo bơni abih bang met wa hăng ƀôn sang laih hlâo abih mông laih, mông mơnit mông mơnit đĭ hăng Dega News. Rơkâo tơ ih kĭ lĕ subscribe, brơi mơnuih thâo lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi kênh kơ mơi anai. Hăng comment brơi, brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh lu hăng tơlơi mơi ră ruai grăp mơnit mông grăp ƀlĕ kơ ană ƀôn sang. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.